Campesinito, carajo. Kayllapipis, mayllapipis. Fuerza, guitarrita, Ananías. ¿Quién dice que hay pobreza, carajo? La gente del campo somos ricos en cultura, en recursos naturales, en valores y principios en la vida comunitaria. ¡Ay, carajo! ¡Tus riconats! Tagrichis, tagrichis. Pobre kani wakcha kani ninchis imajtintaj chayta parlakunchis. Pobre kani wakcha kani ninchis imajtintaj chayta parlakunchis. Manami ni pipis pobre kanchis qhasillata ninchis pobre kayku nispa. Manami ni pipis pobre kanchis qhasillata ninchis pobre kayku nispa. Ninchis pobre kayku nispa. Wañurimis, wañurimis, yojallos. Saludos para todo el municipio de Poroma. Desde Guañoma hasta Carizaya, Guairapata. Virubiro, allí la Orco, Palajla, Chalcha, Igualmente soy Coco Alto. Uruguayo, Tunapucara, Sacabamba. Campo pitiyakusqanchis rayku tukuyninku chayqa wakcha runa. Campo pitiyakusqanchis rayku tukuyninku kayqa wakcha runa. Carajo mana yachaspa ninku campopiqa tukuy sumaq kawsakunchis. Carajo mana yachaspa ninku campopiqa tukuy sumaq kawsakunchis. Tukuy sumaq kawsakunchis. Hermanito Efraín, wañum hapirka mi hermantoy. Dale, dale, Efraín. Chaynalla culturanchis ni hayk'aqwan qayatina hina chariamañas. Siga ñampaqman kay culturitanchiswan como municipio Poroma. ¡Ay, carajo! Valerio, qam wayllurimio. Teodoro, Siriaco, wañum hapirkamuychis. Porque siempre todos dicen pobre cuando esa gente tiene vida. Felices con toda su familia, todo tiene para su comida. No podemos comentar las cosas cuando esa gente vive muy felices. En una vida comunitaria siempre todos viven por toda la gente. Viven por toda la gente. Así es, hermanos y hermanas. La vida de nuestras comunidades es el vivir bien.